Ia o ke mangaku le o moku le vasa su nga ula ngai papa kausala. Le o moku foi de kai le fikusa kali makangi al war ka pau sidi lan. O le foi o mai o nga pailango ia pa ia o va filfili o ba ka fa ka fa. Le fongo le fiaf. Wa ia ia o mangaku le ko yo ia se fam karanga a mito le nge fiaf. A parfanga e Amerika e kape salalau pulu i konga. A parfanga pulu i konga salalau kukau Samoa. O re fiafi marfa moe moe. Usina umai moa marau sasina. Ke mangaku o leua mafuri lau ma falama solo le faluka le kaumufai marasa linga mitu. A ware fa moe moe le fiafi ngai ka kumafkanga. A fai esi paki sala. Fale le tua rufingalo ka kou le uso. Ia whamamuia le tua e lau se sila mara mui moa. Whamalo lo tō lau pale mane tawa tai. Tō whamalus te lo uvela whala. Le kale sia hon nei. Tēne i tāpuri drangan whai mai. Au tātou, i leho tātou whiwhi pupu uma maurevi ingo le tua. Ka ome fwoi. E hui te apole ata mai. O me huina lea. Hui na teles mātou tāpiri pitanga. Ala watu ana alume se rua. Si tātou wala mai hei. Rā ngola amatan tātou moe. A si te whaala tasi mai tātou. O na muni mai nao le kālesia. E wha o mai na tātou whiwhi. O si no tau sila sila ma o tau mai moa. O le mātou amtanga nei. Nue, acha rumah.
Ia fai e ma fai! Soia! Le manu Samoa, le manu fai fai, le manu Samoa, le manu fai fai, le manu Samoa, le mosa, le asesti manu le atulaula, osa menga le mea ato, o malos mi mua ato, le fata mai soso, le ama le mei manu eringa, le manu Samoa, le manu Samoa, le manu Samoa, o mai manita, hi!